On célèbre le retour d'un poète, c'est Benjamin Biolay. Oui, avec un nouveau single qui s'appelle Juste avant de tomber. J'écris ça juste avant de tomber. Ah, c'est bien. J'ai même pas vu ma vie défiler. Bon, vous l'avez compris, c'est du Biolay pur jus, hein, c'est pop, c'est rock, on a de jolies cordes. 3 ans après son album Sinclair, il est donc de retour avec Disque Bleu qui sortira à l'automne, un double album s'il vous plaît, 24 titres. Les chansons sont enregistrées à Paris, à Bruxelles, au Brésil et en Argentine. L'Amérique latine, je crois que c'est vraiment son truc, non? Il Oui, adore. déjà en 2016, il avait sorti Palermo Hollywood, un album avec des sonorités latines. Vous allez le voir dans le sujet, quand il travaille pour d'autres artistes, il y a aussi beaucoup de sonorités brésiliennes. Il adore ça, ça lui permet aussi de renouveler sa musique. Lui qui cumule quand même 320 millions d'écoutes en ligne, c'est pas rien. Un disque de platine, 4 disques d'or, 6 victoires de la musique. Je vais peut-être m'arrêter là. Je l'ai rencontré il y a quelques jours, c'était dans sa maison de disques à Paris et il nous parle de ce nouvel album. Votre nouvel album Disque Bleu sort à l'automne. Pourquoi ce nom? C'est une couleur que j'aime bien, qui symbolise l'Amérique latine. Il y a beaucoup de maisons peintes en bleu, etc. Et voilà. Benjamin, vous nous proposez bientôt un double album. Est-ce que vous débordez d'inspiration? J'avais envie de faire vraiment 2 faces bien distinctes. Une face, entre guillemets, plutôt rock, poème symphonique, avec des textes plus éthérés. Et une phase de chansons vraiment, entre guillemets, à la française, que c'est quelque chose que j'aime énormément aussi. Il va y avoir des influences latines. Je suis sous influence latine, de toute façon. J'ai enregistré là-bas, beaucoup à Buenos Aires et à Rio. C'est une musique que j'ai toujours aimée. Et la chanson française a toujours été très poreuse à la musique latine. Paris les bains, Paris chagrin, Paris station balnéaire. Est-ce que vous trouvez plus l'inspiration là-bas? Oui, je peux avoir une inspiration, en tous les cas, différente. Là-bas, il y a plus de musique. Passivement, vous allez entendre plus de musique. Votre nouveau single, c'est Juste avant de tomber. J'écris ça juste avant de tomber. J'ai même pas vu ma vie défiler. Mais vu la fée sur mon berceau. Qu'a fait la fée qui s'est penchée sur votre berceau, selon vous? Elle s'appelle Sainte-Cécile, c'est la marraine de la musique. Elle m'a rendu musicien, elle m'a sauvé la vie. Sauver la vie, carrément? Elle m'a offert tellement de choses, tellement de voyages, tellement de rencontres, tellement de... Sans parler de pouvoir mettre quelque chose dans mon assiette, qui est grâce à la musique. Et... Non, quand même, vraiment. Vous avez signé Brésil et Finistère pour Nolwenn Leroy. Il y a à nouveau le Brésil et la France. Est-ce que c'est un peu vos 2 ports d'attache, finalement? Oui, quand même, musicalement, le Brésil, c'est très important. J'avais fait la chanson Jardin d'hiver pour Henri Salvador, qui était vraiment d'obédience brésilienne. Je voudrais toujours te plaire dans mon jardin d'hiver. C'est une musique que j'ai toujours aimée. La première fois que j'ai entendu Chico Buarque, c'est dans la pub Schweppes, avec un clip de Bruce Weber. Esa moça tá difícil. On était tous là, waouh, cette musique, elle est dingue. C'est des descendants d'Européens et d'Afrique qui ont fabriqué cette musique, donc on s'y retrouve, quoi. Voilà, le disque bleu de Benjamin Biolay à l'automne. Ensuite, il y aura une tournée. Alors, faut pas trop le titiller longtemps pour qu'il parle de politique, le monsieur. Ah oui, mais ne dit, l'allez pas le titiller, il se dit malheureuse. effrayé par ce monde On reconnaît bien brutal, là. mais heureusement, la musique adoucit les mœurs. Ouais. L'album arrivera à l'automne. C'est pas faux. Merci beaucoup, Bintili. C'était super de découvrir ça.